Tuni January kha 25 ni, Misiangtho Paulu kikhelna pawi ni ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah, note leitung khempeuh ah pai unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu tangko un, ci-in ah Lai Siangtho sungah eite in za hi. Tua mah bangin tuni-in ah lungdamna thu tangko dingin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Topa Pasian le RVA pan Topa Zo Mung in ah zong hih bangin ah hun hoih hun phate hong pia ahih manin ah nakpi takin ah a lungdam hi. Kei pen Mualbem Parish ah tu laitakin ah Topa ka sep laitak hi-in ah, Mualbem Parish pan Sia Dawng Huang paisuk in ah, sawm ah khat Pasian tungah i neih i lamte, thuzuite in i na tong piakte, tuate puak kawm le Sia Dawpa kiangah thupha ngen kawm in ah hong paisuk ka hi hi. In ah mihing i hih mah bangin ah thupha i sam hi. Pasian in ah thupha hong pia kei leh eite in ah bangmah i hih thei kei hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah ni khat khit ni khat i nuntakna hong kem i biak Topa Pasian tawh nakpi takin ah i lungdam hi. Ei Zomite in ah thupha i ngah nading, Pasian thupha kisam a, tua mah bangin ah Pasian in ah i nu i pate, i pi i pute thupha pia hi. Tua mah bangin ei a tate in ah zong nu le pa, pi le pute it in ah zahtak siam le hang, pi le pute i thupha, nu le pate i thupha ngah in ah a khang in ah, khang in ah thupha i ngah ding hi. In ah i nisim nuntaknate ah i ngah nadingin ah hong khaktan thei khat in ah bang hiam cih leh, na tampite lakah mawhna ahi hi. Mawhna a nei lo mi kuamah om lo hi hang. Late Lai Siangtho nambat 51, tang 5na ah, a khialsa mah in kei ka suakkhia, ka nu in hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi hi, a cih mah bangin ah eite i nu gil sungah i om lai pekin ah mimawh mikhial i hi hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hong it in ah hih mawhna pan i suahtak nading, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah i zak mah bangin ah Topa Jesuh in ah nungzuipite vaikhak hi. Note leitung khempeuh ah pai kawikawi unla, lungdamna thu tangko un. Mi khempeuh keima nungzui suaksak unla, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh baptism, tuisawmna pia un, a cih mah bangin ah mawhna pan i suahtak nading eite in ah tuisawmna sakramentu i sang hi. Tuisawmna sakramentu i san khit takteh siangtho in ah Pasian tanu tapate suak in ah Pasian gamluahza i ngah hi. Tua kipan eite in ah mihing i hih mah bangin ah leitung i omna leitung hi lai ahih manin ah mawhna khialhna i bawl thei pahpah hi. Ahi zongin ah mawhna khialhna i bawl hang tuni Misiangtho Paulu mah bangin ah i kisik kik theih ding nakpi takin ah thupi hi. Misiangtho Paulu zong Khristian thuzuite inn khat khit inn khat bawlsia in ah thong sungah khum hi. Ahi zongin ah ni khat ni takteh Damascus khua ah Khristian thuzuite bawlsia dingin ah hong pai takteh lampi ah a pai laitakin ah sakol tung pan Pasian vangliatna kilang in ah Pasian vangtang in ah hong kiasuk in ah aw khat hong ging hi. Misiangtho Paul in ah, nang kua na hiam a cih takteh, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi, ci. Tua kipan a mittaw in ah, ni thum sung mittaw in ah, siampi Ananias kiang kilak in ah, dam kik in ah, kikhel hi. Lungdamna thu tangko in ah, Topa Jesu adingin ah a nuntakna a pia ngam mihoih hong suak hi. Tua mah bangin eite zong mawhna i neih hang Topa Jesu in ah hong it hi. Tuni in ah mawhnate kisik kik in ah, hih thupha i ngah nading, leitung thupha, vantung thuphate i ngah nading hong khaktan ahi. I mawhnate i lungsim takpi tawh kisik kik in ah Pasian kiang i zot ding. Tuni in ah Pasian in eite hun hoih hun pha hong pia lai hi. I lungsimte puahpha in ah, Misiangtho Paul mah bangin ah, mawhnate kisik kikin, i kampauna tawh ahi zongin, i lungsim ngaihsutna tawh ahi zongin, i khut i khe tawh ahi zongin, i mawh i khialhnate Topa Pasian hong maisak in ah, leitung thupha, vantung thuphate, nu le pa thupha, pi le pute i thupha ngah in ah, ei Zomite diakdiak in ah, nu le pa, pi le pute it siam in ah, zahtak siam in ah, a khang a khang in ah thupha i ngah nading tuni Misiangtho Paul in ah thu hong ngetsak in ah, eite in ah zong i nisim nuntaknate ah kigingkhol tawntung in ah, ei hanciam zah tawh hanciam in Topa deihna bangin nuntak zawh nading